sekali. Ada apa ini teman-teman? Kita lihat. Wow, di sini banyak sekali mainan. Ada apa aja? Wow. Kita lihat di sini ada buaya teman-teman. Buaya ini buaya jumbo nih. Kita lihat. Wow, dia rupanya mengajak pada teman-temannya untuk naik. Oke teman-teman, kita naikkan. Wow, ada Stegosaurus teman-teman. Keren kali. Coba dihidupkan Pir, Stegosaurus ini. Wow, dia mengajak temannya untuk naik. Matanya mengkilat-kilat. Oke, matikan Pir. Oke, mantul. Ada apa lagi teman-teman? Coba lanjut Pir. Wow, ini ada Brachiosaurus. Wah, keren kali. Matanya bersinar-sinar merah teman-teman. Wah, mari kita naikkan ke sini saja. Matiin Pir, matiin Pir. Oh nggak apa-apa Pir, hidupkan semua Pir. Wow, ini ada Triceratops. Kita naikkan. Wow, ada anaknya. Oke, diajak anaknya rupanya teman-teman. Wow, ada pelari cepat, Cheetah. Oke teman-teman. Teman. Wow, ini apa namanya? T-Rex. Mantul. Teman. Wow, ini apa namanya? T-Rex. Mantul. Wow, ini ada binatang iguana. Oke, mantap. Yang ini ada bintang laut. Kita naikkan Pir. Wow, ada Stegosaurus kecil. Wah, ini ikan hiu. Oke, lanjut Megaloman. Matikan Pir. Ini ada apa lagi teman-teman? Ini ada mainan rupanya. Kita lihat. Wow, ini ada mobil hewan pengangkat gajah. Wow, keren. Widih, ini ada naga berkepala dua teman-teman. Mantul. Kita panjat saja. Wah, rupanya dia bunyi juga teman-teman. Wah, tapi matanya nggak merah lagi. Oke, kita naikkan. Wah, ini ada harimau teman-teman. Oke Pak Pir, lanjut. Wah, ini ada singa teman-teman. Si Raja Hutan. Wah, ini dinosaurus. Keren. Wow, yang ini ada King Kong Godzilla, teman-teman. Warna coklat. Mantul. Ini ada apa lagi? Wow, ada serigala. Oke, kita naikkan. Lanjut. Widih, ini ada apa lagi? Wow, ada serigala. Oke, kita naikkan. Lanjut Pak Pir. Ya, ini ada apa teman-teman?
Wah, ini rupanya ada rusa. Kita naikkan teman-teman. Wah, yang ini iguana nama. Oke, kita naikkan. Wow, rupanya ada gajah teman-teman. Oke, lanjut. Di sini ada ikan. Wah, di sini ada ikan hiu, sang pemangsa binatang buas lautan. Oke, mantul. Wah, yang ini badak bercula 2. Oke, kita naikkan. Oke, yang ini ada panda. Oke, tunggu Pak Bir sebelum berangkat. Oke, sudah penuh semua. Lanjut.